আমাদের আশ্চর্য তৎপরতা শান্ত করার জন্য এবং ভালোবাসে যে প্রভু আমাদের জন্য করতে সমগ্র উৎপাদন মুক্ত করতে হবে। Tamo montro pori na boi pori, tamo dino pori tang haino chakri chukri maya, uda no sino ang khe tong mende phone naiwi. Tabukni dino chakri manma bai simi da pori ba chwng sina bagwi se pori o. Class 10 porma bes bo, nije nije siki tong tong nai la. Sara poti cherai moti cherai tongni phiya nwng bisi ta lai de. Ang da lai na nwng lai, nwng si bisi lai bla. Boroni tokha hai kosom chwla no hamjagwi niji no niji siki tong tongo. Sara poti nwng tamo asa ang porima disturb khai tong ha nini lama nwng tong maya da. Tamo nwng ang hamjakmani no twi aswk sai tong kha ba ang jesna phano hamjak tong ano. Sikito rok atwi chwla rok no hada hamjak ba. Sikito rok bo teibo nayok rok no se hamjak bwle. O nukha bwla nini bo chakumura hai wng tongo nini chwla bo. Bai, nai do, nwng ano ta jori di, yang khe tabuk baban sai rwno. Tam sanani, tam sanani babuno nwng waisa thabra phungsa rino bosi chere tei naila. Nini bai chwla ni khobor sai rwna ta tokha kosom ni. Than sai, than sai nwng babuno aswk khomota tongkhai, akhe nini sai tongno chakumura ni khobor. Tamo ang chengra hai ma tongjak. Oi baba, hai baba. Oi, ang nang chengra sao hai ati akho. Oi baba, baba. Tamo lai sa, tamo, tamo. Tenang ya babu. Hingke tam kok wang lai phailen nora. Tenang ya babu. Di bahano bo kwthala ma kwrwi, kisa kha moro lai, kisa kha moro lai yo. Nang tai bwrwi ton bai sinana a. Nang ton mang no. Baba bai usongo chwla ma lai yo boroni tokha kosom hai. Borok chwla chwla wngkhe tongphola, nokno bo ang porio se hin tong ble. Nokno tak porte ang le porkhe porikha hinwi se uansuk tongo, nok tak porte tei chwla chwla hin tongo. Porna pordi, kaham khe thik khe pordi. Baba, abo ani classmate se, baba haino sai tongo. Nini twi khe ang jesa sai tongna nono. Norok khano mang hino. Tam nono mang hino, nokno ba porkhe porio hin tongo. Nini twi bai khe nok tang sa de walolai, nini twi khe tang ati sana, nini twi nugui sa ta nono. Baba no tongo hana thangphuru nukha na ta. Ba bo o tokha kosom no se twi haino pon nai phas wngkha nogo chambi. Sala pwtwi biyang biyang ta sala waisa thabra phungsa rina. Nora ano bukum hai de klai tong, oro phatra beng se klai tong. Tabuk se norok pori tongkho class 10 o se. Nok se tak sala sala bwrwi bwrwi. Thamai, thamai, thamai. Nok thamai. Mo cherai rok sidda ano bokhorok cha sukha moro. Bongni bagwi ang chinta nangma nangma tongo. Taisa khai chwla rok tubukha phainwi sab saiman. Wano sukha bongma wano mong. Ang tura twi phaibai tong. Bwrwi borok tukhe ta ta hwnba. Kai ridi bai no. Kai khe kai yak sui tongma hamo. Babu, ang tuition thang hai gana do. Ta 12ta baji da thana ne? 2ta o se tuition gai dati sogwi nang kisa nu dong na hanani. Biyang biyang rok khnana. Buini khuk rogo. Porkhe pore thang phai di. Baba bai tuition thaya malai thango, ben tuition tong phano 2ta o se thaichungo bo chwla bai kok sai tong. Bo bagwi dano 2ta o tuition tong hwnwi thang, sai kwlang thok sabai phaigra ton. Tini phaikhe se bini tamsa nukgano. Baba, bon kisa swprak de, bo bisi lai tokha. O, bo bagwi da Swng swng thang. O chwla bai malaina bagwi da? Babu, bo aboni bagwi no swng swng thang tuition no malaina bagwi. Phaigra ton, nogo sim phai ka phaigra ton. Ang bono tam khlainai tini. Tak bai phai khe bahai khe bujak. Bora ang chwla bagwi hamya sanai. Baba, oi baba, baba, iko bai tuition ni sokpaikha, tini khe dati no. O, ma kok sokpaikha? Babu. Tini khe tamo dati sokpaikha la, nini ba 2ta o se tuition hwnkhe ba. Tuition master lumui tongo hwnkhe phwrwngliya ta. Wngkha, wngkha, sa nangliya. No wngdi khe mang phagiri thogi thangchiri. No phano sadi no wngdi khe mang. Nogo habwi thane. Hai baba, nwng baino buna phano tang buliya sa. Chukhe tonwi wngkha, nwng bo bisi laio. Ang dogan thang phai gana nok, nok habwi Kwchang khai tonglai di. Hello. Tam sade? Oi, ang nini nogo phai tongo do. Berainani. Chini nogo phaiya. Phaiya chini nogo. Phai tongo, dabono phai tongo, nwng waisa phone se. Beraina rok ano twlangya hwnkhe. Phai misi malai tong phaio. Tuition phaibo rogo bo malai misi thango hwnkhe. Ang bwswk baba bai hinjak tong nwng saida man. Tamo? Phaiya, phaiya, boro nwng chini nok rogo phainani tong, ang baba bai bwswk hinjak tong, mwnai joto saribaio babono. Tamo ni mwnai sao? Babono da? Ihi ang phai tongo, tabuk phai tongo nwng. Are phaiya ma khwnaya da tamo aswk bar bar. Phaikha hwnkhe nwng bai ang break up tei kok saliya. Tamo? Tabuk khe break up khainai chini sasio. Tamo hima kok lamo? Tamo ang nini nogo phainani samo ba? Break up khainai hin sakala. Ihi ang phai tongo, tabuk phai tongo nwng. Waisa musi beraina twlangya hwnkhe ano. Tondi phone, tondi, tondi. Ta phaidi ma khwnaya da. Kisa phone bujiya da. Tondi phone, tondi. Ke bai saya, sa bai sana tong. Thani nogo. Buron kumui. Babono sana bagwi nok kona kona huijagwi bui kok samani khwnai tongo. Hello? Hello? Doni mane bai kok sarkare? Hello? Khwnaya da? Hello? Nwng sabono ta phai, ta phai din sai tongsa. Saya khe bono. O, kumui wngna ta. Buron kumui. Kumui kwtal phaijana wngkha nogo. Buron kumui. Nwng sai tongla ta phaidi, ta phaidi hinwi tini khe ang baba dogan hai khe sai sinai. Sara poti cherai mote cherai tong phiya, waisa thapra rijagana. Cherai khe cherai mote tongya. Phaina se nwng to twi hachi ta bai, chamri, je tino norok hamjaklai se tong hoi kwnwi. Twi nwngya, mo singya kho. Thangna phaima sao bong nogo. Waisa bono twlangya, beraina ro. Mo thangna thangranai. Nwng bai koi hai sinai? Boro phai tongnani nwng 1 ghonta kai tongma nukya de. Hai, phaiyan ta bini nok hai khe chaliya de ba? Phaiya. Phai tong nai jan kok nangan. Ikla bai kum hai khe? Hai, nono ang ta phaidi ma tam phai tongsa, ang babu bai bwswk lak da. Nono ang sedi ba jesa phone ni nogo phaina hinwi. Ni se waisa phone tubuya hwnkhe ba ni nogo berainai rok. Nono ang ta phaidi hinwi saya da, ang ta babu bazar ni hai khe ang bwswk lak da, thangdi nogo babu phaiya swkang nogo. Tam thang tongna la a. Ai, na phaikha ba? Kumui hai khe jokhon nge tong thang sung ta. Nungwi tongma thani thani dokha ba? Thani nogo. Sai tong khe ba tong ni khe ba tong. Ang babu hai khe tak bwswk lak da, bazar ni hai khe. Thani dori nogo thana ka thani ang babu hai khe hinjak nasi dori thani nogo. Akon akon ni por bela ang sai ma ka do, do akon khrap ma lana. Aw aw thani do akon. Hello, Habilal tam sa norok? Dakti dodi. Tam tak jora sapai kola. Phailok tuoi dodi. Chalan rok tangna nanya de. Helmet kwrwi rok bo lai tongo. Kagoj potro ganang rok tong kwrwi kwrwi malgari bo kotor kotor lai tongo. Dakti phaidi ma. Chalan rok tangna nangya de. Dodi dodi. Amswk da amswk le tong. Tonkha. Bathak de. Tamo kha sir? Bor khnai. Phari phari oro yang side de. Phari, phari. Tamla nini helmet bo kwrwi. Chalan ma tanai nini helmet kwrwi ni. Sir, atwi ya. Ang kisa nokni phaiphuru tara hura wngwi thangkha, hwnkhe helmet rok pok thangkha. Ano MLA se call khaio, kaisa borokni nogo kisa chukya borokno MLA kisa chubamani hwnkha, kisa video tisana thangma tang, kisa press ni samung khlai bwla, sir. Nini helmet bo kwrwi, chalan ma tanai le, nwng tabuk norok oro ma tongnai, chalan di, kalang di, tanai. Sir, haiya kho, nwng bo duty o, ang bo duty ni no phaio. Chwngbo borok dophani bagwino samung khlaio, aboni bo borok dophani bagwino samung khlaio, ang bo saimano. Ain jotoni bagwino ek. Nwng sangbari phano wngwi tongdi, nwng PM phano wngwi tongdi, nwng mukhyamantri phano wngwi tongna ba? Nini bo helmet kwrwi, nwng helmet thupya nwng ahaino bike chalok mano, nwng sangbadik hinkhe nwng chalan ma tanai. Tam bujiya wng tong bo sir, ang bo tabuk duty ni no phaio bwle, kaisa samung ni kaisa chukya borok no video khlai phunugo, hayung gwnang phunugo borok no Bui chubana bagwi chwng video khlaimani. Ang bo kaisa duty no phaio. Nwng bo kaisa duty no tabuk. Nwng kisa consider khaidi ta sir. Norokni ain joto jaga o se proyog khai khe bo wngya bwle sir. Sangbadik babu, chwngbo chini aino joto jaga proyog khaiya. O swkang se bwrwi bai chwla helmet kwrwi ang bai romjak paimani. Ani yathek romwi ano phiyok rohordi sir, phiyok rohordi, consider phano khaidi hinwi ano khulumwi tongkha borok. Haiphano borokno consider khaino ang phiyogwi rohorkha. Phiyok rohormani yagulo tamo wngkha nwng saida man? O 1 kilometer jora thangkhaino borok accident wngwi yathek yak baikha hinwi. Borokno hospital o se twlangwi bhorti khaima rikha. Borok tabuk bobisot tamo wngnai? Borokno jodi o dino ang kasina rwkha hwnkhe borok omtwi wngla khamu. Aw sir, saimano, tabukni chwrairok khai bike hum ham chalogo hwnkhe accident wngo ta. Chwng ta twi wngya. Tabuk nono bo o borokni hai khe phiyok rohorkha hwnkhe nwng o lama oldek thangwi accident wng tongkhai sabo manjra manjaknai? Chwng hinjago kuchukni hoite SP, DSP, SDPO song bai chwng hinjago. Tabuk nono, nwng ano tabuk sai tongkha, nono ang tabuk yakai rohorkha hwnkhe nwng o lama mungsa thaisa hwnkhe sabo daityo sabo manjaknai, chwng manjaknai bwle. Aw sir, nini kok bo thikno sir. Haiphano ang nini sori weak wngsukha, ang belai kheno kosto wngkha ang. Ang nogo ma thango sir, ang kaham kwrwng khe sogwinai, norok ta uanadi sir. Ang norokno kunu problem khiklaiya sir, ang kaham kwrwng khe sogwinai. Are sangbadik babu, nini to helmet bo kwrwi. Nwng tabuk fine di kwlang thansidi. Tei oro kono kok banglaina kwrwikha. Nini helmet bo kwrwi. Hai sir, press rok bosor le income khaiba. Neta rok, MLA rok ringkha hwnkhe matro 500 taka, 300 taka rok se mano. Chini bike thogono thang pai baio. Hwnkhe chwng bosor man 100 taka rok. Abo ba hati no wng pai baikha ang rang kus kwrwi hwnkhe sir. Kisa ano consider khlai rohor sidi sir. Next o jodi ano helmet kwrwi nukha hwnkhe ang bo sai mano bile sir. Aphuru norok tandi amo gosi nahar mano. Sangbadik babu, norok se omo hai khe rules swbai tongkha hwnkhe tei public rok khai tamo wngnai? Hai sir, tam bujiya hino, borok wngwi jotoni no bul wngmani tongo. Sir, nini bo bul wngmani tongkha na, abo nwng gosi nahar manglak. Nwng ani bul wngthun, wng da tong, wngya da tong, nwng abo nwng sana kok ya le. Nini tabuk bul wngma se swkang somosya somadhan swkang khai kalang gari. Hai sir, tam bujiya hino. Sir, norok hai police officer batpar ang saimano bole. Buini thani chalan tanwi norok tom khaisa saiman. Apni bo saimano, nwng bo saimano. Norok chalan narwk khai sorkar no rw rohor, rohor ya norok. Nijini pocket o dai pai baio. Norok group khai ulo khe pun tanwi chao. Wak rathai chao, wak bahan chao, chuak nungo. Nong police officer no bohor nuka. O, tam nwng rok khomota da phano? Kunu khomota ya. Nono ang kisa yakar rohordi, ani problem tongo. Ang news cover khaina nango. Ang taisa nogo thangwi mairok chawi. Ang weak wngjak sori no nang saka bole poila no. Nwng helmet bo kwrwi bole, nono bahai khe yakar nai ba? Tabuk chalan tan kalang de. Bohor nukha. Tabuk chalan rikha hwnkhe nini pocket o srok khe sokna ta bo na. Are, ani pocket o soknani sokya ang nono abo kok saya bole. Tam nwng kok nini amo, amo hai khe lai sajak kok. Biko logi o habildar rok biko, kasonai biko, tam nwng saching bera chalan tana kagoj potro kwrwi. Hai nono ang langkha no ri kwlangmano hai da rang. Nogo chicken bai mai chamani dal bwtwi chai no mwswng. Nwng bo chini power nukya kho da, waisa bono Google o dai rohorno sir. Nwng khoroksa media twtwi nwng amtwi khe kok sana tongmaya. Norok se jodi amtwi khe kok sai tongkhe, o public rok khe tamo wngnai? Ano consider khaidi hinwi saka, nwng tamo atki tongkhe ba suk sir. Nini helmet kwrwi bole, nwng tabuk fine di ma kwlangnai hai. Helmet, helmet, helmet bohor wngkha sir. Wngkha khadi. Nwng swkang kagoj tudi, tei logi tudi, habildar khoroknwi tudi. Nwng tabuk chalan riya khai nwng oro kwrwi manglak, nwng oro ma tongnai. Ang nono bahai khe bisas khainai, nwng nokol police da wng tongkha. Bahai khe nokol police wngnai, nwng nukya da oro bumung? Ang fine ris rimaya, nwng jesa phano khaidi. Fine di kwlang di, borok thanai. Tamo borok thangnai, borok thangnai, tamo borok thangnai. Fine di kwlang. Ari. Tam nai hino, bahai police officer no, bahai police officer. Bahai police officer. Bahai police officer no. Fine di kwlang di. Pher kwlang khano, pher kwlang khano. Tat kide. Nayanta bono bo halo thano bo niji saimanglak. Nugan ta. Bono khipino ang dal bwtwi charwano. Nogo mangse mai chai tongmani. Bo aswk oro lama o ano khomota phano kwlang thangkha. Naiyan ta bono. Bo halo thang sogwino. Bini case no ang bo karinai karinai ta. Bo da omo hai khe ano dal kwlang thangman nugano. Khipino. O mora habildar rok khe tak jora sok paiya kho. Boro thwi tongmai kha. Tak jora sok paiya. Khangare babu. Sadi kaka. Nono ang rima khai mo hasi do. Taklai no ani chwrai okra no masa swnam sinani hinwi tongma ta. Swnam de, swnam de, kaham kok se. Gab bagwi no nwng bai no ani chwrai okra no kai ri sinai hin tong ta. Ati hin ang uansuk rogo tongma ta. Nwng bo tam hin. Hai kaka, abo tong man ko. Ang tabuk ani kam bai se ang pailiya, ang borok kaijak tongnai hino. Ang no na twi sawano hino uansuk maya bole. Abo wngwi mangla kaka. Khwnakha de babu. Sadi. Nwng gol sidi. Ani chwrai okra onek wngwi tongkha. Milogwi taklai no kai nwng bai swnamno nwng khe gol sidi ta. Abo wngwi mangla ani tabuk kaijaknani no ang uansukjak ya kho tabuk phano waisa bono. Ani chwrai okra ayang thango ayang phaio mang wngwi tongo, hwnkhe kaisa kaiwi nogo aswk rwnani hin tongma ta. Hwnkhe babu nwng gol sidi kisa. Nwng kai risi bono. Alka nai kai sidi kaka, atwi rok ang uansugwi maya kho tabuk phano, nono ba atwi sawano hin uansuk maya. Nwng ano call khaimani, ano kam nagwi se call khaikha hin tongo kaka. Ano nakarwi ridi ang kaijak manglak. Tabuk chwrai rok mirik bamo kukurwi aimui saimui thango hwnkhe, ani chwrai okra nwng bai phano sawani sini hin tongma ta. Hwnkhe babu nwng bo gosi se manliya hwnkhe kisa gosi di ta. Nwng khe tang gosi wngkha ba? Hi ang kaijak maya kho, ani onek jamila tong kho ang. Kai siri babu, nwng gosi siri kisa. Sabono kainani sabono. Sabono kainani kok salai norok. Bo tabuk jail o se kaijak sinai. Ha, sa ta ba dong si nogo phaikala kuno ekta kam na, nangwi phai sa. Nwng bo hoja kaina hin kok sai tong. Sir, ang chwraino bo kaina hinwi kok sai tongma ta. Bo miya o helmet kwrwi manjakmani. Bono khe chalan tan kwlang hima se bo tan kwlang ya no dagal thangna le. Bo kono press, bo kono sangbadik, bo pura atangbadik se bwla. Bono roma phai ang tabuk. Bini mungwi case warning phaijak. Sir, ang ate rok le saimya ble norok bai kothoma wngtwi tongmani. Ede khe ba ani chwrai bai kai rwno okra bai hinwi se ang bungno kok sai tongmani bo bai. Hwndi, hwndi, tho, hwndi, tho, hwndi, tho, tho, hwndi, hwndi. O ma, ang le bono ma ja, sir bono, bono tongmo lokhor tongmo jelo. Direct thana talangnai bono.